Le jour d'après, Pipo revint. Le nuage noir était devenu énorme. Il soufflait et grondait très très fort et l'odeur était terrible. Pipo alla chercher tous les lapins. Ils avaient déjà tous remarqué le nuage, mais personne n'avait rien dit jusqu'à présent. Ils s'assirent tout autour du nuage et discutèrent, en se demandant ce que cela pouvait être. Mamie Lapin se leva et dit « Moi, je pense que ce sont les loups. Vous avez vu leurs dents et vous avez vu comme ce nuage est noir. Ils sont si cruels qu'ils ont déposé le noir de leur cœur ici. » Tous les lapins approuvèrent. « Oui, oui, c'est sûr, c'est de la faute des loups. » Puis ils partirent. Pipo resta près du nuage noir. Soudain, il vit les loups arriver et il se cacha. Les loups s'assirent autour du nuage et discutèrent en se demandant ce que cela pouvait être. Un vieux loup se leva et dit « Moi, je pense que ce sont les ours. Vous avez vu leur ventre? Et vous avez vu comme ce nuage sent mauvais? Ils sont si gloutons qu'ils ont déposé tous leurs déchets ici. » Tous les loups approuvèrent. « Oui, oui, c'est sûr, c'est de la faute des ours. » Puis ils partirent. Pipo était toujours près du nuage noir. Soudain, il vit les ours arriver et il se cacha. Les ours s'assirent autour du nuage et discutèrent en se demandant ce que cela pouvait être. Madame Ours se leva et dit « Moi, je pense que ce sont les chats. Vous avez vu leur langue et vous avez vu comme ce nuage est épais. Ils sont si délicats qu'ils ont déposé tous leurs mauvais poils ici. » Tous les ours approuvèrent. « Oui, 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 c'est sûr, c'est de la faute des chats. » Puis ils partirent. Pipo resta près du nuage noir. Soudain, il vit les chats arriver et il se cacha. Les chats s'assirent autour du nuage et discutèrent en se demandant ce que cela pouvait être. 3 chats se levèrent, miaou, miaï et miahu. Ils dirent « Nous pensons que ce sont les lapins. Vous avez vu leurs oreilles? Et vous avez vu comme ce nuage gronde fort? Ils sont si nombreux qu'ils ont déposé tout leur bruit en trop ici. » Tous les chats approuvèrent. « Oui, oui, c'est sûr, c'est de la faute des lapins. » Puis ils partirent. Pipo repartit. Personne n'osait retourner voir le nuage noir. Mais un jour, tout le monde le vit et l'entendit, car il s'envola dans le ciel et se mit à rugir, tonner, tourbillonner, et il se mit à pleuvoir de grosses gouttes noires. Pipo se mit à courir entre les gouttes et se mit à l'abri sous un arbre. Il vit des ours passer devant lui en courant pour rejoindre la montagne. Des gouttes noires dégoulinaient sur leur dos et leur dos devint rayé, noir et brun. Les ours tombèrent à terre et s'endormirent. Il vit des chats passer devant lui en courant pour rejoindre le village. Des gouttes noires dégoulinaient sur leurs pattes et leurs pattes devinrent rayées, noires et rousses. Les chats tombèrent à terre et s'endormirent. Il vit des loups passer devant lui en courant pour rejoindre la forêt. Des gouttes noires dégoulinaient sur leur queue et leur queue devint rayée, noire et grise. Les loups tombèrent à terre et s'endormirent. Et soudain, il vit des lapins passer devant lui en courant pour rejoindre leur terrier. Des gouttes noires dégoulinaient sur leurs oreilles et leurs oreilles devinrent rayées, noires et blanches. Des lapins tombèrent à terre et s'endormirent. Pipo voulut aller voir ses copains, mais une main le retint. Madame Lapin venait d'arriver sous les branches de l'arbre. On entendit un grognement plus fort que les autres et le nuage noir disparut.